He tāke kaikiri. Koirā tā tētahi o ngā ahorangi hauora o te ao Māori, tā Tākuta Mārewa Glover, mō te whakapikinga ake o te tāke ki runga i te tupeka. 10% te whakapikinga ake o te tāke ia tau mō ngā tau e whā e tū mai nei. Hei tā Glover, ākene pea ka whai hua te whakapikinga tāke nei e mutu ai tā ngā wāhine Pākehā momi tupeka, engari he tāke e patu kē ana i te pūkoro tahanga o ngā Māori me ngā iwi moutere. E puta ana ēnei whakaaro ōna i te rā i mua i te rā auahi kore āpōpō. Anei rā a Eruera Rerekura. Hei tā Tākuta Mārewa Glover, kāore te tāke tūpeke e whai hua ana. It hasn't reduced Māori smoking in the last 9 years, so I don't think we should just keep doing something when it doesn't work anymore. Hei tāna anō, he kaikiri te tāke tūpeka. There are a handful of very powerful Pākehā academics, and this is what they want because it works for Pākehā women. It works for Pākehā women, the tobacco taxes, reduces their smoking. It's not working for Māori or Pacific, and you need to implement policies that bring about a change for everybody, not just a particular group, and in this case, just Pākehā women. Heoi anō hei tā Paula Snowden e pai ana te tāke tūpeka. Very pleased that the government have committed to further tax increases because we know in tobacco control that tax is a great prevention strategy and it's a good cessation strategy. There has been a drop in teenage smoking, and the price is one of those factors, but also parents stopping smoking. And many, many Māori have made their homes smoke-free and are giving the message to their kids that we don't want you to smoke. But when they get older, all we've done is delay uptake, so they still take it up, but just later. Atu i te tāke, he rautaki anō ki te patu i te kai paipa. It's plain packaging and trying to control supply at retail outlets. There's lots of things we can still do to make the tax more effective and not just something that punishes smokers. Ko wētahi ka mutu te kai tūpeka, engari ko rātou e tino hihi ana i te tūpeka ka haere tonu, ko rātou ngā mea ka pēhi ki roto i te pōharatanga, engari ki tāku whakaaro, me mutu tātou te kai tūpeka mō te hauora o te tangata. Te āhua nei kei te tautoko a Kelvin Davis i te tāke tūpeka, engari me tohatoha taua tāke mā ngā kaupapa aukati kai paipa. Ko te mea nui, 40 miriona tāra te tāke ka utua e ngā whānau Māori i roto i te tāke tūpeka, engari hui katoa ngā pūtea hau ki roto i te tāhua pūtea mō Ngāi Māori mā, mō ngā take Māori, he 30 miriona tāra noa iho. Nā reira, e nui ake ngā tāke e utu ana te iwi Māori ki ngā pūtea ka whiwhi te iwi Māori. Hei tā Tākuta Mārewa Glover me tautoko kē te kāwanatanga i te vaping, arā ngā hikereti hikohiko hei patu i te ngāngara. Eruera Rerekura, Te Karere.